Pozdrav Raja, u ovom videu ću vam pokazati par super cool stvari na novom VW ID4. Kod ovog vozila je jako napredan sistem rekuperacije koji se reguliše ovdje. Rekuperacija funkcioniše na osnovu prednjih senzora, što znači da će vozilo samostalno više kočiti ukoliko se recimo približavate kružnom toku ili se nalazite iza nekog vozila i na taj način generiše novu energiju. I to sve dosta dobro funkcioniše tako da s ovim vozilom u stvari samostalno morate jako malo kočiti. Prednji senzori čak prepoznaju razliku između auta i kamiona. Ovo vozilo također ima jako napredne govorne komande. I'm cold. No problem, it will get warmer shortly. Povisi temperaturu za vozača, znači u zavisnosti sa koje strane vozila pričate, tako prilagodi temperaturu. U ovom vozilu je sve na touch, čak i paljenje unutrašnjih svjetala.